السلام عليكم. قبل ما تبداو هاد لو كور انا جو بريفير انكم تشوفوا لا فيديو اللي قبل، غنخلي لكم لو لين ديالها هنايا. باش تعرفوا اولا لي بارامتر كوانتيك، عاد ابري تقدروا تشوفوا لا ستركتور الكترونيك دي اتوم ou bien ce qu'on appelle la configuration électronique. شنو هي la configuration électronique؟ c'est tout simplement كديروا لا ريبارتيسيون ديال لي زيليكترون ديال واحد لاتوم. زد هنا سي لو نيميرو اتوميك، يعني شحال من الكترون كاين في لاتوم. بلو بريسيزامون في ليتا فوندامونتال، يعني كنديروا لا ريبارتيسيون ديال لي زيليكترون ديال واحد لاتوم دون لور ايتا فوندامونتال، يعني ماشي اكسيتي، يعني في ليتا ستابل. كيفاش كنديروا لا ريبارتيسيون اولا فين كنديروا لا ريبارتيسيون؟ نورمالمون لا ريبارتيسيون ديال لي زيليكترون كدير في البلاصه اللي كيكونوا فيها لي زيليكترون. Alors, شفنا في لو كور اللي قبل؟ شفنا que les électrons ils se trouvent dans des orbitales atomiques. هاد لو شيما اللي شفنا قبل. Alors les orbitales atomiques كاينين في لي سوكوش اللي هما سميناهم S P D et F. Et chaque sous-couche فيها des orbitales. C'est dans ces orbitales ici اللي كنلقاو les électrons. وقلنا que chaque orbital atomique ما كتقدر يكون فيها غير 2 électrons au maximum. Alors, pour représenter la configuration électronique, خاصنا نشوفوا la répartition des électrons في هاد les orbitales. C'est pour ça on va utiliser ce qu'on appelle les cases quantiques. C'est-à-dire, au lieu باش نمثلوا les électrons في هاد le cercle اللي رسمت انا هنا، هاد l'orbital atomique غادي نمثلوه بواحد لا كاز هكا مربع، سي ان كاري. هاد لا كاز كتسمى خانه او خانه بالعربيه. هاد لا كاز كنسميوها اون كاز كوانتيك، فيها في كنمثلوا اولا تنحطوا لي زيليكترون. بحال قلتو هاد لي زيليكترون كاينين في هاد l'orbital atomique. جوست اون سامبل شيماتيزاسيون كنديروا اون كاز كنسميوها اون كاز كوانتيك. Alors on a vu que pour le paramètre azimutal ou bien le paramètre quantique secondaire, L, lorsqu'il est 0, on trouve la sous-couche S. La sous-couche S, comme vous voyez, il ne contient que une seule orbitale atomique. يعني غنمثلوها بواحد la seule case quantique avec le nombre maximum, c'est 2. Alors, si on passe au niveau 2, où L est égal à 1, on va trouver la sous-couche P. Alors, la sous-couche P, شنو فيها؟ شحال من cercle هنا؟ شحال من orbital atomique? C'est 3. Alors, on va mettre 3 cases quantiques. Chaque case, il contient 2 électrons. Alors, 2 électrons fois 3, c'est 6 au maximum. Et on continue comme ça. Alors, pour la sous-couche D, il contient 5 cases quantiques. Il contient 5 orbitales atomiques. Chaque orbital fait 2 électrons. Au maximum, c'est 10 électrons. Et finalement, la sous-couche F. Alors, la sous-couche F فيها 7 ديال les orbitales atomiques. غنمثلوهم بكل orbital غنمثلوها بune case quantique كتعطينا 7 ديال les cases quantiques. Chaque case, il contient 2 électrons. Au total, c'est 14. Alors, comment on va remplir هاد les cases اللي شفنا؟ خاصنا نحترموا le principe de la stabilité. Alors, à l'état fondamental, يعني ماشي excité، يعني l'atome c'est في l'état stable ديالها fondamental. Les électrons كيفاش كيكونوا؟ ils occupent يتمركزون في des orbitales atomiques les plus stables. بمعنى les orbitales atomiques اللي عندهم les énergies plus basses، يعني كنبداو من الاول من لو نيفو 1 حتى لو ديرني نيفو على حسب لو نومبر ديال لي زيليكترون. يعني ملي كتبدا لا ريبارتيسيون ماشي كنمشيو حتى لو نيفو 3 باغ اكزومبل، نو، نبداو من لو نيفو 1، ستادير من لا بروميير اوربيتال اتوميك، من لا بروميير كاز كوانتيك، وغاديين ولينيرجي كطلع. ما حدنا لينيرجي كطلع وحنا كنكملوا لا ريبارتيسيون او بيان لو رومبليساج ديال دوك لي كاز. Alors, comment on fait ça? كيفاش كنديروا لهاد le remplissage ديال les orbitales atomiques ou les cases quantiques? Nous avons 3 règles. Tout simplement, ils sont simples. Alors, nous avons la première règle de Klotsky, c'est la règle de remplissage. هي اللي كتعطينا الترتيب ديال remplissage. وكاينه la deuxième règle de Pauli et la troisième règle de Hand. On va voir les trois. Alors, la première règle de Klotsky, شنو كتقول لنا؟ كتقول لنا que l'ordre يعني الترتيب ديال الرومبليساج ديال هاد
les orbitales atomiques ou bien donc les cases quantiques qui دار par ordre croissant يعني تصاعدي ديال l'énergie وعطانا هاد مسيو كلوكسكي عطانا هاد الترتيب هذا كنحطو chaque niveau ولي سو نيفو اللي فيهم عندنا لو نيفو الاول فيه 1 اس لو نيفو الثاني يعني 2 شحال فيه من سو نيفو فيه 2 سو نيفو فيه اس اي بي كنحطو 2 اس 2 بي اون باس لو troisième niveau alors le troisième niveau شحال فيه من سو نيفو فيه 3 alors كنديرو 3s 3p 3d si on passe le quatrième niveau فيه s p d et f اش كنديرو 4s 4p 4d et 4f ainsi de suite alors ملي كنديرو بحال هكا راه ماشي décroissant بالعكس هنا كتبت لكم énergie croissante يعني كل ما كطلع والénergie كطلع يعني ملي كدوز من لو نيفو 1 حتى un niveau plus haut c'est une énergie croissante alors شفنا دابا l'ordre الترتيب ديال remplissage on va voir comment écrire هاد la configuration alors on va représenter chaque orbital atomique par une case quantique alors S شحال فيها من orbital فيها une seule orbitale atomique يعني une seule case درنا 1s كديروا بحال ان زيكزاك كترجعوا هنايا 2s كتحطوها هنا اس شحال فيها من اوربيتال اتوميك فيها واحد يعني اون سول كاز تنرجع هنا ان زيكزاك 2p 3s سي كوم سا 2p 3s p فيها 3 اوربيتال اتوميك سيتادير 3 كاز كوانتيك كنحطوهم هادو لي 3 تابعين ل p s فيها اون سول كاز 3s ainsi de suite كيفاش كيكون l'ordre c'est selon هاد لو زيكزاك هذا بحال هكا 1s كنعاودو نرجع هنا 2s كنعاودو نرجعو 2p 3s كنعاودو نرجعو 3p 4s كنعاودو ثاني نرجعو 3d 4p 5s ainsi de suite alors شفنا دابا l'ordre كيفاش كنحطو لي سوكوش كيفاش كنحطو لي كاس كوانتيك دابا كيفاش غادي نشيماتيزيو هذاك الالكترون كيفاش غنحطوه في هاد لاكاز واش غنديرو واحد لو بوين كيف ما وريتكم قبيله non alors ici on va utiliser comme ça des flèches alors chaque flèche il représente un électron d'abord chaque flèche il représente واحد l'électron soit كنديروه الفليش il va كيشوف الفوق او لا flèche كيشوف لتحت علاش خاصكم تعقلوا على le quatrième nombre quantique qui décrit un électron شنو قلنا c'est ms c'est le nombre quantique magnétique ms شنو كيعطينا ms عندنا جوج الحالات يا اما l'électron كيكون تيدور vers le haut يا اما كيكون كيسبيني يسبين شفنا لو سبين داون et le spin up le spin up عنده زائد واحد على جوج و le spin down عنده ناقص واحد على جوج très bien alors هذا هو le principe de Pauli en fait هذا هو le principe de Pauli يعني si on veut représenter les deux électrons مثلا في une case quantique S ماشي بجوجهم تنعطيوهم نفس المنحى لا لحقاش واحد غيكون عنده un nombre quantique في شكل الاخر خصو يكون عنده un nombre quantique différent لحقاش chaque électron كما قلنا il est représenté par 4 nombres quantiques يعني كل بحال لي زومبرانت بحال البصمات يعني شاك الكترون عنده واحد لي نومبر كوانتيك ديالو خاصين به يعني ما يقدروش يكونوا هنايا جوج بحال هذا الا كان طالع الفوق سي بلس 1 sur 2 هذا خصو يكون هابط لتحت سي موان 1 sur 2 la troisième règle شنو هي la troisième règle il faut remplir les cases quantiques كاملين ديال une couche ديال une sous-couche عاد كنرجعوا نديروا لو رومبليساج ديال لا بروميير كاز حتى يسالي لينا لو نومبر ديال لي زيليكترون بحال هنايا كانت عندنا P3 P NP3 soit 2P3 ولا 3P3 3 ça veut dire le nombre d'électrons اللي كاينين في لا سوكوش P لا سوكوش P شحال كاينه فيها من كاز فيها 3 كاز كوانتيك alors خصنا نمثلو 3 ديال لي زيليكترون alors ما غنديروش الالكترون الاول هنا نعاودو نهبطو هنا اللي نكملو هنا non c'est faux alors selon la règle de Hahn خاصنا نعمرو les 3 cases quantiques بدي le même sens ديال les flèches
عاد الى شاط لينا واحد الالكترون كنرجعوا نحطوه هنايا. باغ اكزومبل الا كان عندنا هنا P4 c'est-à-dire la sous-couche P فيها 4 الكترون، تنديروا الاول كنديروا هنا الثاني الثالث، عاد كنرجعوا هنايا وكنديروا الرابع في لو سونس كونترير يعني لتحت. Alors ici on commence par la plus simple ou bien le plus simple exemple c'est l'hydrogène. Alors l'hydrogène le Z ديالو le nombre atomique ديالو شنو هو واحد، يعني عنده un seul électron. La configuration électronique ديال الهيدروجين هي كيفاش غنمثلوا هاد الالكترون، كيفاش غنريبريزونطيو. alors si Z égale à 1 وتبعنا les trois règles de remplissage غادي نبداو ب 1s le niveau 1 شنو فيه 1s avec s كتعمر الماكسيموم بجوج alors que هنا l'hydrogène عنده غير واحد. alors il suffit d'écrire 1 c'est-à-dire le niveau 1 هنا c'est le niveau 1 S c'est le type de ce niveau c'est l'orbital atomique S وهنا c'est le nombre ديال les électrons اللي عندك. عندنا un seul électron ça veut dire on va représenter هاد l'électron par une flèche en haut كتشوف الفوق c'est un spin up. on va voir d'autres exemples. le hélium alors le hélium عنده واحد le Z كيساوي جوج c'est-à-dire le hélium عنده جوج les électrons. alors إلا تبعنا le règle de remplissage غنبداو 1s وغنحطوها غنرسمو لا كاز وغنعمروها واحد جوج سالينا سي بون. alors le hélium عنده 2 électrons alors عمر لينا غير le premier niveau et le premier sous-niveau. Le premier sous-niveau, il est satisfait, il fait juste les électrons au maximum. Alors, si on passe au lithium, alors maintenant, le lithium 3. Alors, on commence 1s, on حطوه S, غنعمروها لحقاش كتعمروا chaque sous-couche. Chaque sous-couche خصها تعمر. 1s, نرسموا la case ونديروا le premier électron en haut, le deuxième électron en bas. مازال ما كملناش، شايط لينا واحد، غنكملوا 2s. غنحط 2s يعني دزنا لو دوزيام نيفو لا بروميير سو-كوش. نديروا لا كاز ونرسموا l'électron. شحال عندنا من الكترون هنا؟ واحد جوج ثلاثة. C'est bon, nous avons représenté les 3 électrons ديال le lithium. Alors l'écriture se forme des les cases quantiques, c'est comme ça. L'écriture électronique simple, c'est comme ça. C'est un S rempli par 2 électrons. C'est 2 S remplis par un seul électron. Alors, on passe le beryllium. Alors, le beryllium a 4 électrons. On voit la règle de remplissage. 1s, on a 2 électrons. 2s, on a 2 électrons. C'est fini. Nous avons représenté les 4 électrons. Alors, si on passe le boron. Alors, le boron, شنو عندنا؟ عندنا 5 électrons. On commence 1s et on remplit les cases. 2s et on remplit les cases. مازال ما كملناش، عندنا غير 4 باقي شايط لينا واحد. في la règle de remplissage إلا دزنا من 2s خصنا نطلعوا هنا ونحطوا 2p. Alors p c'est le niveau 2, c'est la sous-couche p. La sous-couche p شحال فيها من كاز؟ فيها 3 orbitales atomiques, c'est-à-dire 3 cases quantiques. وشايط لينا واحد. Alors غنريبريزونتي un seul électron. C'est bon. Alors c'est 1s2, c'est 2s2, c'est 2p1. Alors la sous-couche p fait un seul électron. Alors le nitrogène, il a 7 électrons. Alors on représente un S, le 2s et 2p. شايط لينا 3 les électrons. Selon la règle de Hand, ما خصناش نحطو هنا جوج ونحطو هنا واحد. Non, خصنا نحطو هنا واحد في الكاز الأولى، واحد في الكاز الثانية، واحد في الكاز الثالثة. C'est bon, nous avons représenté les 7 électrons. Cette fois-ci, si on veut représenter les 8 électrons de l'oxygène, 1s غتكون عامرة، 2s عامرة، 2p غيشوطو فيها 4. Alors p غيشوطو فيها 4 les électrons. كيفاش؟ Comment on va les représenter؟ غنحطو الأول en haut
غنحطو الثاني en haut الثالث en haut et on revient à la première case عاد كنحطو le quatrième électron. C'est bon, nous avons représenté les 8 électrons. Alors, ici, quelques exemples qui sont simples pour le néon, le sodium et le magnésium. Alors, ce n'est pas toujours le cas pour l'ordre de remplissage. L'ordre de remplissage selon cette règle-là, selon ce monsieur-là, ماشي دائما كنلقاو نفس الترتيب. Il y a toujours des exceptions les règles. أي règle عندها une exception. Alors l'exception إمتى كتكون مني كتلقاو le niveau 4S et 3D. هنا تيكون واحد المشكل. علاش؟ لحقاش l'orbital S 4S et l'orbital 3D قرابين في l'énergie. Alors ديما تيكون هنا واحد الصراع entre la stabilité فينا هو اللي ستابل على الاخر لحقاش قرابين في الانرجي. وحنا شنو قلنا؟ لو رومبليساج كيكون سولون لوردر كرواسون ديال الانرجي. يعني ما خصكش تبدا من واحد لوربيتال اللي عنده الانرجي كبر وتخلي الاخر اللي عنده انرجي صغير هو الاخر. نو كدير العكس، غادي وكتطلع الانرجي الصغيره حتى الانرجي كبيره. الوغ il y a en fait 19 exceptions هما اللي كاينين تيكونوا معروفين، هما اللي كاينين. Alors on va voir وغنرجعوا لهاد la règle اللي هنايا. On va voir un exemple. Le remplissage العادي selon les règles العاديين هما هذا. Alors si on prend le chrome, en fait le chrome عنده un Z qui est égal à 24. وراه c'est une exception la règle de remplissage. Alors إلا تبعنا هاد le remplissage هاد l'ordre de remplissage غيكون عندنا 1S 2 2S 2 غاديين غنوصلوا 4S غنعمروها بجوج و 3D غنعمرو بها بربعة. نورمالمون غنقولوا صافي selon l'ordre de remplissage راه صحيحه هادي. Alors le chrome c'est une exception وهاد l'écriture elle est fausse. علاش؟ بعدا فين هي l'écriture correcte؟ ها هي l'écriture correcte هي هادي. اش كنديروا؟ تنقلبوا دي كنحطوها هنا سي 3D و 4S هي اللي كنرجعوها هنايا. اون بليس كناخدو واحد الالكترون من الاس، الا خدينا منه ان سول الكترون غيبقى عنده واحد وكنعطيوه للدي باش تولي عندها 5. علاش؟ الوغ ليزي سيت فراز لا. الوغ هنا كنهضروا على لا كوش دي. لا كوش دي امتى كتكون ستابل؟ الوغ لا كوش دي كتكون ستابل الا كانت خاويه ما كايناش. الوغ الا ما كايناش لا كوش دي ما عندنا حتى مشكل، كنكتبوا 4S 2 او لا 4S 1 عادي. الوغ المشكل فين كاين؟ مني كتكون عندنا لا كوش دي ولكن فيها دي زيليكترون، امتى كنعتبروها ستابل؟ يا اما كتكون توتالمون رومبلي كامله. لا كوش دي شحال فيها 10 لي زيليكترون لحقاش فيها 5 كاز كوانتيك فيها 10 لي زيليكترون، اولا تكون مواتي رومبلي يعني فيها 5 لي زيليكترون. كل كاز فيه الكترون. الوغ امتى دي كتكون ستابل؟ لورسكيلي فيد اصلا ما كايناش ما عندناش يعني ما تخشنا مشكل، اولا كتكون توتالمون رومبلي فيها 10 لي زيليكترون، اولا كتكون ا مواتي رومبلي فيها غير 5 لي زيليكترون. سي بور سا اشنو درنا؟ قلنا هادي الانرجي ديالها ماشي هي هذيك. امتى كتكون ستابل؟ il n'est pas stable. خاصنا نعمروها حتى للنص. الا فيها 4 خاصنا نعطوها 5. منين غنجيبوا هاد 5؟ غنجيبوها من هنا من عند S2 غنعطوها هنا. الا عطيناها ان الكترون من S2 غتولي عندها 5. elle est stable صافي elle est stable والانرجي ديالها غتكون صغر من 4S. alors pardon ici alors c'est S1 ماشي S2 c'est S1 c'est 1 ici c'est 1 لحقاش خدينا ان الكترون من هنايا c'est 1. Alors, on continue avec un autre exemple, le cuivre. Le cuivre, il est également une exception. عنده 29 électrons. Alors, c'est l'écriture normale, il est درنا selon l'ordre de remplissage العادي. عندنا 4S2, 3D9. Alors, c'est pas correct. علاش؟ La stabilité ديال D. شنو قلنا؟ كتكون يا إما خاوية ما كايناش،
يا اما مواتي رومبلي فيها 5 يا اما فيها 10. الوغ هنا 9 اشنو غادي نديرو؟ الوغ سولون فو شنو غادي نديرو؟ الا كان عندها 9 وبينا نستابيليزيوها خصها تكون عندها 10. منين غيجيبوا هذاك الالكترون؟ من هاد اس. اون فا انفيرسي لوردر، كنحطوا الدي تنعطوها واحد من هنا تنعطوها 10 وكنرجعوا 4 اس 1 هنايا. سي ليكريتور correcte. Alors, c'est la fin du cours. Je vous vois dans la vidéo prochaine, Inch'Allah.